Kutsume sind 4. veebruaril Energiaavastuskeskusesse konkursi avaüritusele, kus saad kõigest lähemalt kuulda ning lisaks kõigele anname meie seal ühe väga energilise kontserdi. Ma ei võta poest hästi palju kilekotte kaasa, vaid ma proovin saada alati ühe kotiga hakkama. Teiseks ma ei taha kunagi toitu ära visata, ehk siis kui ta on natuke seisnud, siis tuleb mees olla või naine ja see ära süüa. Kolmandaks, vett tuleb säästa. Mul on endal probleeme sellega, et ma käin duši all väga pikalt. See on uue aasta lubadus ja ma käin vähem. Ja üldiselt, kui sa pesed nõusid või pesed ambaid ja mida sa pesed, siis katsu vett säästa, lase väike tõrts ära laia seal kraani all. Nii et tudeng, kui sul on idee, kuidas vähendada tarbimist, siis esita see negavati konkursile.